He inu māu, Max, mō te kura? He tohi māu, nē? Son, mōhio koe hea te mate huaketo? Kei te mahi a Māoko Māmā tētahi tohu matawai. Ka kapo rātou i te tohu matawai ki runga i te kuaha. He rite tonu ki te hopu i ngā Pokemons. Hei, mōhio koe he aha tēnā? Ko te tohu matawai, ki te puta he māuiuitanga Covid, ka taea ngā tangata te whai te hunga kei konei. Te kimi i te taupānga, māu te tohu e whakaahu. Ia. Ka pai. Ka pai, son. Ka pai te rā. Ka kite, brother. Ka kite. Kei konei mātou. Nei. Ka kite. Bye bye. Ka kite. Hei. Wareware i a koe te tau. Koe. Tē, he mea reo Māori. Me. Let's go. Ei, me waihanga tāu i tētahi um, tohu matawai, eh? Ka pai. Kimi au i te kī Ah, ne, me rehita. Taku raihana. He pai. Ai, rawe. Me tā. Eh? E. e. Me whakairi. Ai. Whakamātautau ki i tāua, eh? Ia. Ka pai. Kua tutuki.